Ambil telur dulu, ambil telur. Sabar nih, lagi potong juga. Halo guys, kembali lagi ke YouTube Sofia Channel Pipi Copi. Kita bikin shakshuka. Jadi aku udah dewasa, jadi nggak apa-apa. Kalau anak kecil jangan ya guys, nanti potong. Oh my God. Jangan lupa aku yang masukin ya. Tadi kakakku salah.